Kita beralih ke informasi lain, saudara. Seorang ibu dan anaknya yang berusia 3 tahun tertimpa dahan pohon yang patah saat helikopter yang ditumpangi Presiden Joko Widodo hendak mendarat di alun-alun Kota Raha, Kabupaten Muna, Sulawesi Tenggara. Sejumlah warga antusias menanti kedatangan Presiden Jokowi di alun-alun Kota Raha, Kabupaten Muna, saat helikopter Super Puma yang membawa Jokowi hendak mendarat di lapangan terbuka. Beberapa dahan pohon patah dan menimpa 7 orang.